Se garigan Bluetooth to ham no gorer, palle tui ekkena pijendi samne ai. Iye guri dile noi, bhante, dibe, Ei gariyan oi mike oi wale je no dore. Guri bana. Guri no pare gariyan. Gariyan guri bana. Ei, ekka iye to ka sor de, ami gari ani, gari ani mike no to, mike ko to already. 93. 018793. 4, 4, 11, 41, 41, 41. Oi, mile tumi ekka side o na. Hi, boso, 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 aro. 0187. Hudu, hudu, hudu. Hudu. Asicche. Oh, iya, ui. Punyarthi upasok upasika, amar tumi punyarthi ontoron diye rago. Jana, jana. Moro jana. Jana. Ore no, tokon to serokom network. Mui te box, mui te box no ane. Sandal ode. Te olo olo, ye bandere, ye bandere guri lo maribo si goro. Oi, olo olo thao. Hi? Te gari an diye go, wan tel bara la saman to. Ek olo olo, ye no yo, no yo, ole ra gudu. No, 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 no. Ar amar utsorgo onusthan obode Hiyong Amadot, ekka bekkune monot ragebe, Hiyong Amadot, Hiyong anar pore, bhante dai, Hiyong anar pore. Hiyong Amadot, Moddhopara Hiyong Amadot. Moddhopara Hiyong Amadot obode, amar utsorgo onusthan. Sabe no to. Ekso wada no to, sabe. Bojo na, ekkena deri or do. Ponchosil prarthona goro, amar deri or. Bekkun, bekkun. O ba, je manuj Bhogoban. Bekkunore hujuli guri, ami amar onusthan suru guri, tumi bekkune diyo, oi arambo goro. Ei Bhante. Mui arambo gorongor, bekkunore chupchap gotte bajje hujuli gorongor. Buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami, sabbadā. Dutiyampi buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami, sabbadā. Tatiyampi buddhang vandami, dhammang vandami, sanghang vandami, ahang vandami, sabbadā. Okāsa vandāmi bhante saṅgho, surakkhaṇaṃ kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu me bhante. Dutiyampi, tatiyampi, Okāsa vandāmi bhante saṅghe, tirattanena kataṃ sabbaṃ aparādhaṃ khamatu no bhante. Bhante saṅgho, saṃsāre baddhā sabba dukkhato monditvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante saṅgho. Dutiyampi tatiyampi bhante saṅgho, saṃsāre baddhā sabba dukkhato monditvā nibbāna sacchikaraṇatthāya okāsa mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlaṃ dhammaṃ yācāma, anuggahaṃ katvā sīlaṃ detha no bhante. Yamahaṃ vadāmi taṃ vadetha. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tisaraṇaṃ gahaṇaṃ sampannaṃ. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Sādhu, sādhu, sādhu. Imaṃ tisaraṇena saha pañcasīlaṃ dhammaṃ sādhukaṃ surakkhitaṃ katvā appamādena sīlaṃ sampādetha. Toi sokol prani sugotte mongolotte ami hon ekkan bhabona guribong. Ei punyor probhabe Parbotto Chottogramot santi firi ejok totha Bangladeshot santi biraj gorok, Buddhottun Bhogobanettun prarthona guriba. Mui suru guri dongor, holo ek, dui, tin. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu no. Sādhu, sādhu. Punnarthi upasok upasika lok, ecche amar oitihasik Santi Dharma Jatra obhimukhe ami ecche benne madanot edu lungi lungi. Te onekei bohu punyo guribar sujog peyong. Te jara jara ibet pindu dan gocchogi, paniyo dan goccho, somare onek dan goccho, aro age Buddho murti dan, songho dan, osto poriskar dan. Danani guribar akkendi ei je ami 5 minute-o bidire mane ei bekkani milinei mili mane sot utsorgo bo obode ai. Ebong sot thego, ei setting-o bekkun ami thego dadu dan di dilung sigun. Te mo volunteer-unore mui je daitto dong bekkune buji bojat udinei, iyot sroddha dan tulibatte hojoli gorongor. Igun bekkun thegoda, ei uddesye lungi bekkun di bekkun. Te aro iye, moyem aro iye. Bekkani ai, ekku somare, na, na, odi. Osto poriskar Buddho murti dan soho bekkani sot. Te jadi goro, jadi goro, quick, quick. Anda, iye. Mojje, mojje somo, mojje, mojje somo. Sot, bekkani sot, sot, sot. Amar je volunteer agon, volunteer agon, daitto, je volunteer gojje, unore daitto de oye, se gojje dile obo tarare. Mojje mojje somo, mojje mojje somo. Tarare daitto de diye. Ekdagi bana mobile-o agon, hintu te bana mobile-o agon. Ya mane iyen daitto an, iye, ei, tumi tara standing agon, tumiyo iye goro, call, call do agon. Accha, oye bekkune kine ei dan utsorgo guribatte bekkune manosik bhabe prostuti lo. Ecche je tumi Onuttor Punyokhetro Bhikkhu Songhore pindu dan goccho, se somare nana babotte dan goccho, aro ei muhurte debota uddesye dan gurila. Ei danani tomar jeno hito suk mongol sadhito oi, ebong ei danor darai jonmo jonmantor ayu, borno, suk, bol, progga lab ok. Ei punyor darai jeno bekkunor ayu unnoti suk somriddhi lab ok, ebong tomar punyoni tumi panar somoreyo tomar muri jiye jidukkun buro buri gedi gutti muri jiyon, tarayo ei punyo phol bhag gunei sugi odok, ebong ei punyor darai pittimi bek poran bolang sugi odok. Ei uddesyo gurinei pani dali utsorgo guribatte Namo tassa bhagavato arahato sammasambuddhassa. Oye Buddho murti dan, mayaṃ bhante saṅgho imaṃ buddho bimbaṃ anuttaraṃ bhikkhu saṅghassa dānaṃ dema, idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu, nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi, tatiyampi. Bhante sangho imam buddho bimbam sabbehi devamanussehi pujanatthaya anuttaraṃ bhikkhu sanghassa dānaṃ dema, idaṃ me dānaṃ anāgate bodhiñāṇaṃ paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu. Eporendi songho dan, osto poriskar dan, 100 mala hoji dong. Mayaṃ bhante sangho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhu sanghassa dānaṃ dema, idaṃ me dānaṃ anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu. Dutiyampi tatiyampi bhante sangho imaṃ bhikkhaṃ saparikkhāraṃ saha aṭṭhaparikkhāraṃ anuttaraṃ bhikkhu sanghassa dānaṃ dema, pūjema, pūjema, pūjema. Idaṃ me aṭṭhaparikkhāraṃ dānānubhāvena anāgate ehi bhikkhu paṭilābhāya saṃvattatu nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu. Mayaṃ bhante saṃsāra kantāro sabba dukkhato mocanatthāya nibbānaṃ sacchikaraṇatthāya kammañca dhamma vipākañca saddahitvā tisaraṇena saddhiṃ pañcasīlāni samādayitvā mama paralokagata ñāti samocasa mama kalyāṇamittañca imāni buddho bimba dānāni, imāni aṭṭhaparikkhāra dānāni, imāni saṅgha dānāni, bhikkhu dānāni, visva-santi debata uddecche dāna dānāni, nānāvidha dānabuttoni, āyasmanto dakkhiṇodakaṃ, imaṃ puññānisaṃsaṃ lābhetvā sabba dukkhato paṭimuccisamāti. Idaṃ no Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Idaṃ no ñātīnaṃ hotu, sukhitā hontu ñātayo. Unname udakaṃ vaṭṭaṃ yathā ninnaṃ pavattati, evameva ito dinnaṃ petānaṃ upakappati. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devā sabbe sattā sabbe yakkhā anumodantu sabbasampattisiddhiyā. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā puññaṃ taṃ anumoditvā ciraṃ rakkhantu buddhasāsanaṃ, ciraṃ rakkhantu buddhadesanaṃ, ciraṃ rakkhantu amhākañca parañcāti. Idaṃ me dānaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Idaṃ me puññaṃ, idaṃ me sīlaṃ āsavakkhayāvahaṃ hotu, nibbānassa paccayo hotu. Etha loke tiracchānaṃ nirayo ca avecito, hīnakule na jāyāmi jāti jāti bhave bhave. Vasunthara devabhūmi saddhiṃ katvā samāgatā, idāni kusalakammāni tumhe jānatha vasundharī sakkhī hotu, bhavatu tiṭṭhatu. Iminā puññakammena sabbe sattā sukhitā hontu, sabbe sattā sabbadukkhato pamuccantu, nibbānassa paccayo hotu me. Sādhu, sādhu. Koroniyo Metta Sutro bo hoi dibong, manoniyo bhikkhu songho. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Yassānubhāvato yakkhā neva dassenti bhiṃsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito. Sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati. Evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca. Sakko ujucitta sujucitta, sovacasso ca mudu anatimānī. Santo saṅgho satthu varassa yampatiso ca sallauka bhonti. Sandiṭṭhino ca nibbanto ca appagato kulesu ananugiddho. Tathā buddhaṃ samādhāre kiñci yena vihuṃ upapādeyuṃ. Sukhino vā khemino hontu sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tesā sabbā thāvarā vā anavasesā. Dīghā vā ye mahantā vā majjhimā rassakāṇukathūlā. Diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre. Bhūtā vā sambhavesī vā sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci naṃ kiñci. Byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ āyusā ekaputtamanurakkhe. Evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho. Etaṃ satimanubrūhi brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā Samne dara nodi. Sampanno. Kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Tara ekka buji paro de da. Itiha saccavajjena sabbadukkha sabbabhaya. Tara ekka buji paro de. Sabbaroga sabbantarāya. Samne dara nodi. Sabba upaddava vinassantu. Itiha saccavajjena hotu te jayamaṅgalanti. Onuttor Punyokhetro Mohan Bhikkhu Songhore bondona gorongor. Ecche Santir Dhormo Jatra upolokke ayojito ei Moddhopara hiyonganot sroddhaban dayok dayikadok bek sagalattun ecche manuchunore yo sroddha somman kritoggyota prokash gorongor. Ecche ei songkipto hakkonne somoyanot ami je ekkan hoda hobatte ecche ei sobabor amar je organizing committee elo, se committee-r ahbayok, 109 nong Sapsuri Moujar manoniyo headman Babu Dipan Reang daye hiju subechcha boktobbo ragebatte binito bhabe hojoli gorongor. Ja hok, dhonnobad. Ecche Bhadanta Sroddheyo Prajnalankar Mahasthobir Bhanter 76tomo shubho jonmodin upolokkhe o Shanti Dhormo Jatra obhimukhi pujoniyo Bhikkhu Songho, Buddho Murti Dan, Songho Dan, Osto Poriskar Dan, Pindu Dan ebong nanabidho dana onusthan ayojito sobhabot hiju hobar akkenendi mui Tothagoto Bhogoban Buddhore tinbar ju ju bondona janangor ebong sajjon nirban prapto sroddheyo Bonobhantereyo noto sire tinbar ju ju bondona janangor. Ei onusthananot ecche onuttor punnottor bhikkhu songho unore mui bekkunore mor mada lungine ju ju tinbar bondona janangor ebong uposthit bibhinno elakattun ecche sroddheyo dayok dayika brindo ebong bhante dayok somare jara Shanti Dhormo Jatra sohojogi ecchon, volunteer ecchon, tarareyo mor bektigoto pokkottun ebong 109 nong Sapsuri Moujar pokkottun antorik kritoggota o dhonnobad janeinei mui dui ekkan hoda hoinei mor songkipto boktobbo sej guribar chesta gurim. To ja hok, ecche ei onusthanano Sapsuri, Moddhopara, Kamarpara, Moromsuri, Bodipur milinei je ayojonan gora oye, iyeno aro bibhinno elakattun arthik, manosik, kayik bhabe jara sohojogita gocchon, mui ei committee-r pokkottun tarare mui antorik kritoggota o dhonnobad gyapon gorongor. Ecche jai hok, ei onusthananot amar jodi hono bhul truti oi thake, mui sroddheyo bhante saidu khoma prarthona gorongor. Ar bibhinno elakattun ecche sroddhaban jai, jai karonore hoyto ami bujibar thik moto jaga iye guri di no pari. Keno je mui tara idu dui ekjon khoma, jate khoma drishtite, siyen mui khoma prarthona gorong bekkuno idu. To jai hok, je uddesho gurinei bhante dai tara obhimukhi jatra ecche ittun, kissukkon pore tara iye guribak, suru guribak. Tara jahate uddesho lokko jahate jotha sthanot sustho bhabe dole dale puji paron do para, mui Tothagoto Bhogoban Buddho du prarthona gorong, jahate tara sustho bhabe puji paron do para. Ei honne mo songkipto boktobbo bekkunore aro dui at jurinei sroddha nomoskar janeinei mo songkipto boktobbo sej gollung. Sadhu, sadhu. Thank you very much. Good morning and welcome everyone. We are inspired, proud and grateful for your arrival. We would like to express our sincere gratitude and thanks to the Buddhist monks and their fellow donors from Thailand. Ei muhurte jahok, ami songkipto somoyot dijon bhantettun sodhormo desona sunibong. Mui pojjendi bekkuno pokkottun prarthona gorongor. Ecche ei sobabor ditiyo bhante, senior bhante, sroddheyo Srimot Jinopriyo bhantere dhormo desona prodan guribatte binito bhabe bekkuno pokkottun prarthona gorongor. Sadhu. Dhormo desona noi, kritoggota. Pujjo Boro Bhante Sisyo Songho Pradhan, Sroddheyo Prokkalokor Bhanter jonmodinore sroddha janebatte pujjo Boro Bhante Sisyo Songhor toppettun mohan uddog olode adi adi je je sidu tin dine har tullung agoi. Ei Buddho jatra bego age ei Buddhopara Manikya Sagala je tumi pindodan do, Buddho podo age Tothagoto Arahat Sommok Sombuddho, Sadhu Procharitto Dhormo Piriji Songho ejo tuli bondona janangor. Buddho podo age tumi eta pore janibar bujibar poribar chesta gori. Amar সংরক্ষণ করক, Sadhu Boro Bhante ejo tuli bondona janangor. Ja jonmodinor bhitti gurinei amar ei dhormo jatra, Sroddheyo Prokkalokor Bhantere bondona janangor. Punyokhetro Bhikkhu Songho Pradhan, Sroddheyo Gyanpriyo Bhantere bondona janei, Oktober Bhikkhu Songho tara proti ei dhormo jatra jog denai, ekto goranai sadhubad, kritoggota. Ar tumi ei sagalar manuj suttu, tumuttu, Rangamattittu jara ei hosto guri ayo, bhikkhu songho pindodan do, er pore sil loyo, bhabona goccho, Buddho pujo, Sroddha, debota uddecche tenga dan do, bhat pillo, ini goron jada punyo olo, ei punyo darai pittimir bek poran poran sugi odok, sugi odok, sugi odok. Punyo uddeccho olode, Sroddheyo Prokkalokor Bhante jonmodinore ami tara jom guri sroddha janebongoi. Se ongso ijebe ami por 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 guri tinne tara tuli lubongoi. Se ongso ijebe punyo ei sagala, Manikya sagala, tumi ude committee ba porishod tara uddog palon oiyo, ba ektal manje jara icchuk, tara bacchun bohu upasok upasika guri icchuk, bekkune milinei je tumi amare TV ole je pindodan goccho, paniyo dan goccho, tomar proti, ei je sagala manuchor proti ei jukko gorana kritoggota, Rangamattittu icchuk, tumi hosto guri icchuk, adi icchuk, tumi kari guri icchuk, ei punyo sutto guri, aro kritoggota. Ei jabot punyo gora oye, ei punyo gora olo, ei punyo darai, jate punyo bonobasi amare jebhabe dhormo sinei di bujei di, dole dale mani pari, pali pari, ami jate ekota boddho oi pari, ar se dhorone ham oi pari, jar jar ham dole dale guri pari, ekko somoy thik somoy program oi pari, tumi jara lega pora gotton, tara tumi lega pora gotton, jara sar sar gotton, tumi gotton, jara rajniti gotton, tumi gotton, jara ei sagori bagori gotton, tara tumi sagori bagori gotton, jara tumi gotton, songsar goro, tumi songsar goro, sebhabe dhormo dole dale mani pari, bekkuno jinghani তথা এই পার্বত্য চট্টগ্রামর শান্তি ফিরে যাউক, গোটা বাংলাদেশর শান্তি ফিরে যাউক, গোটা বিশ্বর শান্তি ফিরে যাউক এবং এই পুণ্য দ্বারায় পৃথিবীর ব্যাপক পরম্পরা শুরু হোক এবং সকল আমাদের জন্মদিন শুভ, বার্থডে দীর্ঘদিন আমাদের হোক, নিরোগী নিরুপদ্রব সুখী শান্তি হোক, আমার এই নেতৃত্ব হোক, এই বর মাগিনে মহারায় শুভ করে দিল। Uttara Bormore Sanghore sroddha chitte bondona gorongor. Srabok Buddho Bhagabantore bondona. Jiyot dine video astobi soho Thailandottun bhante ecchon, bekkun mongol kamona gurinei mui di ekkan hoda hoi degongor. Buddhor mote punyo gotte seran darai punyo oi. Krito punyo, dhormo jatrat jara eccho agogi krito punyo. Karito punyo, jara udulo uduli goccho, dakko, ei dhormo jatra sombonde hoi goccho, ei sota karito punyo. Onumodito punyo, ei dhormo jatrabo tara somorthon goccho. Thailand ho, Burma ho, America ho, jara jara somorthon janadon, tara ekmatro. Onumodito punyo, onumodon to somorthon gora muiyo manong, sere ekmatro. Prosonsito punyo, ekkan birat dhormo procharotte dol ham gora oye, tara bahini guribak, se ek bhag punyo ebak, se ek bhag hocche punyo pai. Karito punyo, krito punyo, karito punyo, onumodito punyo, prosonsito punyo. Jara gyani, sero bhag pebak, ar jara ogyan, ek bhag pedang noi. Ei punyo sero bhag hocche pai. Bekkune ekka sadhubad do. Ei dhormo jatrabo muloto Bonobhante Sisho Sangho Bangladesh-e udyog loye, sittun aro Thailand-ottun Dhammakaya Foundation-ottun jogdan gocchon di, ekkan sohojogita ba jogdan gocchon di, mui sate tarare sadhubad janangor. Mul lokko tinen, ei dhormo jatra, dhormo prochar ebong santi ebong mongolotteyoi ei dhormo prochar. Ditiyoto, sroddheyo Sroddhalangan Bhante jonmodinore sarthok ebong sundor guribatte ei dhormo jatra. Tritiyoto olode biswo santi, ekota bot je ama surabo lage, ja sroddha dibak, se bekkun ei sroddha agun biswo santi bebona dibakkoi. Ei mul lokko, uddesho tinen. Dhormo prochar, santi ebong mongolotte ek nombor. Amar jate santi ejok, mongol ejok ebong dhormo prochar. Ei je ei sobabot, prothom jebot onusthanot bohu dayok dayika ecchon, emon sundor oye, dol oye, edokkori jodi ami saj guri pari, tahole amar dol obo, mongol obo. Khub ecche, khub dol lager. Bekkunore sadhubad dinei mo hodan iyot thum guri dilung. Aro olode tar jonmodino hoda hoye, hoito tar ekko onege hobor no pang, sroddheyo Prabhu Bhante jonmodin 8 February, jara jara sombhob oi, gari bhara guri tar jonmodin oi, aro utti punyo bari udi age, ei hoda. Samne indi de. Tomai do ekka hujuli delo, line-ot aro bhante gunje bujai den tumi jiyo goi ai de. Ar jinis ani bostu utte sini bekkani Bono Bihar. Ekkan CNG re Bono Biharot diba deba de. Raj Bono Biharot diba deba de, ja jani bostu enne rai. Enne hujuli delo. Headman babu. Ei, iya, puccho muccho okto bostu ekka gari tulo goi. Ar mojje bara uliyo nara hujuli debo, daniyo bostu ja hoiche, hon hoiche, bekkani iye jabo de Raj Bono Biharot, Ram ajje jabo de. Ekka bhotto bhante goi jadon do bhotto. Sadhu, sadhu. Jara jara bhante agonor akol akol jeba, tumi jei pariba, ready oi pariba. Sadhu. Jara jara aro jebar mone oi, huduk guri jei pariba. Huduk guri digujje onusthan obo, sidu yo. Pindu adibak tara huduk guri, huduk guri. Jara jara potaka bai agon, Bodhipur Hamarpara, tumi bhante dai somare somare age age jebatte onurot goror. Bhante daire shraddha somman janebatte amar potaka bai jara jara agon, tumi bhante dai somare somare akkol guri jebatte hujuli goror. Sadhu. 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 Shraddhaban elakabasi,